หนาวว่าขำเนี่ย 5 ปี 5 ปี 90,000 ปีนี้ได้ ตอนเช้ามาถึงได้ 80 กว่า เนาะ รอบละโล ถึงเหรอ รอบนี้ 2 นาที สองรอบได้กิโล สองรอบได้กิโล Buddho sabbaññutañāṇo, dhammo lokuttaro varo, saṅgho maggaphalaṭṭho ca, iccetaṃ ratanattayaṃ. Etassa ānubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu, sabbā sotthī bhavantu no. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavāramathaluṅgaṃ varaññadhātuṃ sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ yeva candimā iva thārayaṃ piṭakattaye sāsananiyāniketi mokkhapaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ sattasopanam paṭhamaṃ uppajjaṃ gahāpetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjā svāhā. สาธุชนทั้งหลายได้ร่วมบูชาพระบรมธาตุดอยสุเทพ ขอให้ท่านทั้งหลายโชคดี มีสุข มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นึกคิดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมใจปรารถนา จงทุกประการเทอญ สาธุ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมบูชาพระบรมธาตุดอยสุเทพ ขอให้ท่านทั้งหลาย โชคดี มีสุข มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นึกคิดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมใจปรารถนา จงทุกประการเทอญ สาธุ อุ้ย บ่ถึงเลย อุ้ย บ่ถึงเลย มาเนี่ย บ่หมุนเนี่ย วันนี้จะเปลี่ยนชุด คือครูบา ครูบา Añjali vandā, añjali vandā, añjali vandā, añjali vandā. Arahaṃ sammāsambuddho svākkhāto yena bhagavatā dhammo supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi pacchimājanatānukampamānasā ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. sukhāya. Sambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Paṭṭhātami mayaṃ taṃ bhagavantaṃ vācāya adhiṭṭhahituṃ. Upaṭṭhāpanamhā kālaṃ yeva buddhānussati nayañca karomati. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhavarahaṃ navaratādiguṇābhiyutto suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhāmi yādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. tassa. Neva jāyappattidassa vā buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Tathāpīguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro, dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, Esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro, saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Paṭipattipaharāya sabbasampattisiddhiyā, sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭipaharāya sabbasampattisiddhiyā, sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭipaharāya sabbasampattisiddhiyā, sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Diṭṭhā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā, bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthiassamigagoṇakukkuraahivicchikamaṇisappadīpiacchataracchasūkaramahiṃsayakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso ca pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmaratto Saddhammapaññattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ bhayaṃ khippaṃ mantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusappamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci catūhapāyehi ca vippamutto sa cāpi tāni abhabbo kātuṃ idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācāyuda cetasā vā abhabbo so tassa paṭicchādāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasante khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Sabbaso pāramiṃ gato, āmoghavacano buddho, abhiññāya anussako, tiṇṇannurupāto cāpi, dhammena vinayaṃ paccaṃ, khiṇṇagatiṃ paricariyā, yaṃ sambojjharahato khīṇaṃ, samādhitapariyāyaṃ, desayanto manoharaṃ, tejokāro vimocesi, aseṭṭhāya vimuttiyā. Devo pāpālikāya viññūnaṃ, sotumi ca taṃ dukkhattārakkhānupāyaṃ, taṃ suttantaṃ bhaṇāma se. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bhavayaṃ viharati gārasīse saddhiṃ bhikkhusahassena. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Sabbaṃ bhikkhave ādittaṃ. Kiñca bhikkhave sabbaṃ ādittaṃ? Cakkhuṃ bhikkhave ādittaṃ, rūpā ādittā, cakkhuviññāṇaṃ ādittaṃ, cakkhusamphasso āditto, yampidaṃ cakkhusamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi ādittaṃ. Kena ādittaṃ? Ādittaṃ rāgagginā dosagginā mohagginā, ādittaṃ jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi ādittanti vadāmi. Sotaṃ ādittaṃ, saddā ādittā, sotaviññāṇaṃ ādittaṃ, sotasamphasso āditto, yampidaṃ sotasamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi ādittaṃ. Kena ādittaṃ? Ādittaṃ rāgagginā dosagginā mohagginā, ādittaṃ jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi ādittanti vadāmi. Ghānaṃ ādittaṃ, gandhā ādittā, ghānaviññāṇaṃ ādittaṃ, ghānasamphasso āditto, yampidaṃ ghānasamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi ādittaṃ. Kena ādittaṃ? Ādittaṃ rāgagginā dosagginā mohagginā, ādittaṃ jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi ādittanti vadāmi. Jivhā ādittā, rasā ādittā, jivhāviññāṇaṃ ādittaṃ, jivhāsamphasso āditto, yampidaṃ jivhāsamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tampi ādittaṃ. Kena ādittaṃ? Ādittaṃ rāgagginā dosagginā mohagginā ādittaṃ jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi ādittanti vadāmi. Kāyo āditto phoṭṭhabbā ādittā kāyaviññāṇaṃ ādittaṃ kāyasamphasso āditto yampidaṃ kāyasamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tampi ādittaṃ. Kena ādittaṃ? Ādittaṃ rāgagginā dosagginā mohagginā ādittaṃ jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi ādittanti vadāmi. Mano āditto dhammā ādittā manoviññāṇaṃ ādittaṃ manosamphasso āditto yampidaṃ manosamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tampi ādittaṃ. Kena ādittaṃ? Ādittaṃ rāgagginā dosagginā mohagginā ādittaṃ jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi ādittanti vadāmi. Bhikkhave sutvā ariyasāvako cakkhusmiṃpi nibbindati rūpesupi nibbindati cakkhuviññāṇepi nibbindati cakkhusamphassepi nibbindati yampidaṃ cakkhusamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tasmiṃpi nibbindati sotasmiṃpi nibbindati saddesupi nibbindati sotaviññāṇepi nibbindati sotasamphassepi nibbindati yampidaṃ sotasamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tasmiṃpi nibbindati ghānasmiṃpi nibbindati gandhesupi nibbindati ghānaviññāṇepi nibbindati ghānasamphassepi nibbindati yampidaṃ ghānasamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tasmiṃpi nibbindati jivhāyapi nibbindati rasesupi nibbindati jivhāviññāṇepi nibbindati jivhāsamphassepi nibbindati yampidaṃ jivhāsamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tasmiṃpi nibbindati kāyasmiṃpi nibbindati phoṭṭhabbesupi nibbindati kāyaviññāṇepi nibbindati kāyasamphassepi nibbindati yampidaṃ kāyasamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tasmiṃpi nibbindati manasmiṃpi nibbindati dhammesupi nibbindati manoviññāṇepi nibbindati manosamphassepi nibbindati yampidaṃ manosamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tasmiṃpi nibbindati. Nibbindaṃ virajjati virāgā vimuccati vimuttasmiṃ vimuttamiti ñāṇaṃ hoti. Khīṇā jāti vusitaṃ brahmacariyaṃ kataṃ karaṇīyaṃ nāparaṃ itattā yadi pajānāti. Idamavoca bhagavā. bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne tassa bhikkhusaṅghassa ṭhānūpādāya sasāvehi cittāni vimucciṃsūti. Tena bhagavatā jānappassatā arahatā sammāsambuddhena sampannasīlā vihāve viharatā sampannapātimokkhā pātimokkhasaṃvarasaṃvutā viharatā ācāragocarasampannā aṇumattesu vasesu byaggāsāvī samādāyasikkhātā sikkhāpadesu ṭhitā samādhi sikkhitabbaṃ. Sampannasīlā viharissāma sampannapātimokkhā pātimokkhasaṃvarasaṃvutto viharissāma ācāragocarasampannā aṇumattesu vasesu byaggāsāvī samādāyasikkhissāma sikkhāpadesu ṭhi. Evaṃ tīhitū sikkhāpadaṃ. Mānanapahāya munikkāme nekkhattamupāpajjati kālirāje kāliyāthenaṃ dānamenaṃ pāragāme virohiparibbājo bhiyyo agilāte rajaṃ akataṃ dukkaṭaṃ seyyo pacchātappati dukkaṭaṃ katañca seyyo yaṃ katvānānutappati kuso yathā dukkhahito dānamevānukantati sāmaññaṃ dupparamatthaṃ nirayāyūpakampati yaṅkiñci sirīraṃ dhammaṃ saṅkiliṭṭhañca yaṃ saṅkhārasāraṃ acariyaṃ na taṃ hoti mahappalanti. Sammāsambuddho uttamaṃ dhammamajjhagā mahāsaṅghaṃ pabodheti. Iccettaṃ ratanattayaṃ buddho dhammo saṅgho cāti nānāhontampi vatthuto aññamaññaviyogā va ekībhūtaṃ panatthato buddho dhammassā bodhetā dhammo saṅghena dhārito saṅgho ca sāvako buddhassa. Iccetapañcame vitaṃ visuddhaṃ uttamaṃ petaṃ lokasmiṃ ratanattayaṃ saṃvattati pāpanānaṃ attano suddhikāminaṃ sammāpaṭipajjantānaṃ paramāya visuddhiyā visuddhi sabbakālepi hoti dukkhehi nibbuti nibbānaṃ paramaṃ suññaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ etena saccavajjena suvatthi hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā upaddavāntarāyā ca upasaggā ca sabbasomā katañcidaṃ surakkhaṃ sayyāmanamevitaṃ ārogyā ceva tato dīghāyutā pi ca tappaṇṇunañca sampattayo sukhaṃ sampattā sotthi ca bhavantu sampavatthantu sayyāmanaṃ raṭṭhapālinaṃ tejarajjañca rakkhantu sayyāmarakkhikā devatā sayyāmanaṃ raṭṭhapālīhi dhammāmisehi pūjitā siddhamatthu siddhamatthu siddhamatthu. Idaṃ balaṃ etasmiṃ ratanattayasmiṃ sampasādanatetaso. Mūlāramānantāyānaṃ satuttamaṃ dasabalaṃ karuṇādivāsaṃ sakkārabhājanamabhājanamaṅgalānaṃ. sirasā namāmi. Vīraṃ visārādamapārapujjaṃ purāsiṅgīrantharūpamaditiṃ dhīradhammakāyaṃ bālaṃ gataṃ bhavabhayākarassa tarassa sārañjanesu sugataṃ sirasā namāmi. Loke cakkhumātulāmalapañcacakkhuṃ loke cāsāramacarāmaradhammasāraṃ loke cabandhumalaviṃsusahāyabandhuṃ loke cācārutirakaṃ sirasā namāmi. Vītopamāṇamapamāṇamanāthanāthaṃ suddhaṃ susuddhanayanaṃ nayanābhirāmaṃ saṃsāracakkamatānaṃ varadhammacakkaṃ cakkaṃ kitoruccaranaṃ sirasā namāmi. Nekkhammamantavaravārikāraṃ byagghaṃ nettaṃ sussāsamiddhakobhāraṃ paññāpadīpahattamohamahanthakāraṃ lokassa cārupatharaṃ sirasā namāmi. Saddhammarājamapārājikadhammasenaṃ saddhammadesahattamārasūkorasenaṃ saddhammadesanamanoharabherikosaṃ saddhammasāramakūtaṃ sirasā namāmi. Yuttaṃ guṇehi sakkārehi sunimmārehi dosehi muttamakhīlehi savāsanehi bhayamappabhākacittānaṃ pamādapamādopasodhitātānuṃ sirasā namāmi. Paññādivākaravinigatasesanā pāṇiruddhasabbapāravatthakānantakāraṃ kāruñyavārinā nivāritarogātāpaṃ dukkhakisāravisāraṃ sirasā namāmi. Yayyāsanaṃ sakkarameva pariggahitaṃ jātāhi ñāṇakaruṇāhi mahāsāvāhi lokassa sukhapatāyiṃ lokadhānāthamāturaṃ sirasā namāmi. Bhayamappabhāvalayacārusūriṃ dhajappaṃ uṇṇāturaṃ sevicāturavisusāraṃ dhammaṃ guṇehitānitaṃ middhāsādussassaṃ sabbaññumeghamanaggaṃ sirasā namāmi. Pāpūpaṭāpanaparaṇṇaparaṇṇapantaṃ ajjantasantajanānaṃ jananaṃ janakaṃ sabbaggasabbapāpakaṃ karaṇañjanānaṃ sabbavidhuṃ dasaphalaṃ sirasā namāmi. Sugatānammitābudhiṃ lokanāthaṃ namitvā kusalamupacittaṃ yantena tejogatena virayamupanayantā lokadubhikkhadukkhā vipūlasarīrakāravajino hontu me. Apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsu suvihāro jātirājamāyā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmakammasamāya apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sirikittipi visuddhā matā abhipiyā hoti mahāvajirarājino rañño bhūmivarasevati kārattamanā piyā sā gotamāmitā aggatāpikā puññakāminī nikkhammakarinī hoti atīsaṇhā viyatikā sabbesañcāyavāsinaṃ dukkhaṭṭhānaṃ bhayuñjanī dhīraṃ bhūmibalaṃ seṭṭhaṃ anupaṭṭhapahiṃ tahiṃ sampādeti kāraññāni mahākāruññatejasā vippaṇijīvanopāye satte ca anussasati bahuntipi ca kammañca anugaṇhāti yoniso vanodakāro rakkhāya sabbaṭṭhabuddhikāyinī bahukatte sikkhāpade pahupate vicakkhaṇā kato pākāramakkhama kāyikā sukhajīvino bhiyyo so taṃ pasaṅkanti bhāvanābhe ca sabbadā īsānisā vayo buddhā dvenavuṭṭhivassikā guṇeca parijānantā khemañca jayamaṅgalaṃ ratanattayānubhāvena katapuññena tejasā vidhitā rājamātā sā dīghāyukā nirāmayā vaṇṇupetā balupetā sukhitā hontu sabbadā dukkharogabhayā bhiyī pāpaggahehi muccantu cirañceva buddhayānaṃ sirīdūtā visesato varakittiyā sabbutā paññā yantu nirantaraṃti. Laṅkaraṇo dayānaṃ piyakhattiyo mahātejānubhāvo ca bahudakkhā vicakkhaṇo dhammaṃ kataññutā kāyī buddhādhipīṭhagāravo dayāmanasā sampanno sattākaraṇakovido saṅgahānupādānena dhammikārakā dutiyā sabbesaṃ samaṇānampi sabbesaṃ raṭṭhavāsīnaṃ sabbakiccāni kāreti sārathīkāni sabbaso mahārājassa aṅgehi anekehi samappito sārathāvuti santāne dhīracitto anindriyo tasmā dāni narindo yaṃ sampuñña puññapāramī varassa ca jīvantassa dassano hoti khattiyo ratanattayānubhāvena rājūnaṃ puññatejasā pāramendramahārā rājā dīghāyuko nirāmayo vaṇṇavā balasampanno sukhito hotu sabbadā. Rattābhipālano byaṃ vicārayaṃ va yoniso rajaṃ dhammena pāletu rājadhammaṃ āgobhayaṃ sambuddhasāsanaṃ petāṃ upasampattu ṭhānaso pāpodhu sabbasotthi ca sabbañca jayamaṅgalaṃ. Chiraṃ rakkhe patiṭṭhātu sattā bhadrāni passatu sabbantarāyā mokkhāya evaṃ rakkhantu naṃ sadāpi. Balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Maṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Namo dhammāya, namo saṅghāya, appamāṇo Handa mayaṃ uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā katāni me, sukhañca tividhaṃ dentu, khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena, iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva, taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā, yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva, yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā, sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ, kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho, dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca, saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena, mārokāsaṃ labhantu mā. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi gurupajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu-mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu anumodāmi. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavāna matthānuṅgaṃ Piṭakattayasutta